Eigombolola ryaitu eri rikakuzibwa kuruga aha Health Centre 3 kutaibwa aha Health Centre 4. Honarebo Asiimwe Enos Nyamacunda yaagamba ebi obu yaaba ari aha kutongoza okwombeka kw'ekyombeko eky'okushemerezamu aha irwariro rya Mpumudde Health Centre 4 ekihairweyo gavumenti kandi ekirikuza kumaraho 4,000,000 kandi omurimo ogu niguza kukorwa aba UPDF Engineering Brigade kumara ameezi 6. Balala bwebezza emabega naffe nga Lyantonde tusobola okudda emabega. Ate emirundi egisinga projects nga zino zezireetera obulwadde okutambula ennyo kubanga jjukira mubeeramu abantu abava ebweru nga famire zaabwe bazirese emabega nekibaleetera oluusi okukemebwa okukwata kwasi. Kwonka tusaba nti banampumudde mumanye nti ebyo nabyo gyebiri, bwe baba basazeewo okubikola babikozese n'obuvunaanyizibwa bateekewo okwekola ki obuntu obw'okwekuuma. Enos yaahamya ngu eirwariro eri ritwirwe riri aha rurengo rwa Health Centre 3 kandi nibaza kurita aha rurengo rwa Health Centre 4 okwombekwa kwaheza kuhwa. Tweta omu Ruganda edongoserezo narishi theatre omu Rujungu. Nikiteekateeka ngu Engineering Brigade na Engineers Brigade ya Uganda People's Defence Forces neeza kutwara ameezi 6 ahabw'okuba bakigira ngu twaza kusisimukwa omu December eirwariro eryo niriza kuba ryahweire. So nikyo turikuteekateeka. Gavumenti etuheereize 400,000,000 ez'okwombeka eki ekyombeko. Kwonka ijuka ngu already eirwariro ryona erya Health Centre eya kashatu erya Mpumudde bari nibaza kuryelevatinga kurihika aha Health Centre 4. Muhangi Fred ori mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Lyantonde nawe yaayehanangiriza abataka obutakwatagana n'abombeki okwiba ebikozesa ebirimu nka siminti, emiteehimbwa hamwe n'ebindi ahabw'okuba eirwariro eririkuza kwombekwa ti rya gavumenti okwihaho n'ery'abantu. Mukwatagana n'abaserikare, n'abaserikare abamu nabo si barungi. Nimutandika okuba ebikozesebwa nga siminti, emiteehimbwa n'ebirara byonna. Kubanga bw'oba ekintu ekyo manya nti oba onafuiza omurimo omurungi ogugenda okukorebwa. So mbaagara era mbasaba mbakowoora nti mubeere baakarabaraba kubanga eirwariro rino oba theatre eno ng'emaze okuzimbibwa si ya gavumenti, si ya Muhangi, si ya Purezidenti Museveni, si ya NRM, yaaba na Mpumudi. Kano Caleb Tumwakiire orikukurira aba UPDF Engineering Brigade yaahamya ku amahe ga UPDF nigaza kukora omurimo omu bwire kandi oguri aha mutindo ekirahangaare kikayamba abanya-Uganda. Tubuuza nitubuuza twamazire kuhika ei turikuza. Nambwenu obwe obu twatandika obwo tumanye ngu twatandikira kimwe. Titurikuza kugarukaho mpaka ekizimbe kizizire ki. Orwo orukiga rukikire Runyankore Theatre niyo bakuza kwombeka hanuya. Bamwe omu bataka nabo baayoreka oku amagara ku gari ag'omugasho kandi abantu baashomesibwa ku okukora ebisasayizi n'eky'amaani. Amagara n'ekintu kikuru munonga. Amagara naasha eirwariro ribaza kutaaha riza kwetengyesa ebintu bingi. Riza kwetengyesa ba staff mbabo kandi omuntu naayetenga amagara, naayetenga kwetegyereza ku naayetenga kuguma naakoramu exercises. Paul Mare nawe ori omuhwezi wa CAO yaahamya ku eirwariro eri ritairwe aha rurengo rwa Health Centre ya kana kandi eki nikiza kuyamba aha mwirizo gw'abarwaire ababaire nibaijura aha irwariro rya Lyantonde. Eddwaliro lyaffe lyasuumuusiddwa ne lidda ku mutendera gwe tuyise ogwokuna. Ekyo kituyambyeko nnyo, kigenda kuyambako eddwaliro ery'essaza. Habwa Sky TV ag'enshonga, ndi Job Kato omuri Lyantonde. Job Kato, ab'amakuru ago.